Nasiniro and Drama Sade, Daba Sade, Drama Sade, Susade, Dramana ifu God, Drama ifu Satan, Satan Uyetamala, Dakara Mavere, Satan down to water, Satan Yarasum, Ofe Utasum, Uyeta Radin, Da Ramuraman, Satan Dan True, Dan ifu hell, Thou if you show, thou art dumu show, and you am Balayoita, a man Yanam Titan, Satan Dandaban Suro, M.A. Dabalo, a manita Manunu, Milovita, Wailoita, Sinavita, Iwara, Godin Tawara, Satan, Buriro and Tuwara, Dubulo, Lord Mama and Dance Fighter. Iba annual Satan Daba Ibata. God the video Tamara. God the moon Bunamara. God the Nasinua Banana Tasso. Yauta Manata Tasso. Annual video Titan. God the Shuifu Evan. God the Shu Cotofro. Annual Yasina Yard later. Offer Ruto. Chutawa. Offer Uitawa. God in Dabane Surafari. Yes, God in Amara. Dana Dababoy. Yesu na borare tamara. Dana bodera mara. Yesu Godin daba dadiba. Godin daba virota daba. Godina boro virota mara. Emena Godin daba matiba. Dan dabaro anaita. Boro virota wara Godin dabaro dani videta. Baubi Godin dabana virota daba. Aunu Godin dabara ni bay. Aunu Godinu Virota. Yesu Dana Godinu Virota man. Yesu Keriso Yaba Ui. Iba Ubi Aineole Matasu. Aunu Satanin Daba Kodifai. Iba Godin Daba Monegofai. Ana Yesu Noivia. Yesu ma Aineole Maurio Matasu. Ana Godin Daba Wabufana. Yesu Danu Buna. Iba Wakikimafena. Yesu Madaria Iba Anegoa Ya Godinu Buna Mopene Iba Godin Dabara Anipene Yawifene Dan Dabaro Anipene Iba Dan Dabaro Ainu Ina Dan Virotoro Forain Godi Daum Toa Yosana Even Ena Nama Shosofisu Dafisu Godi Vebaro Anshosadambisu Godi Viero Andabacobero Mafi Iba andabama uwa. Ete anama Godin Gokoravis. Uye taba iye yara. Deira mutaitate yaru taita. Owe fitate nasindara. Mui mawi fite owe fitarawa. Anama Godin dabra dafis. Ane Satan Swara Mavere. Yara farane damasari gafet. Andabara Mavere owe. Yes Abba. Davana Bunamara. Dana Yawatas. Muy baba daya. Anama inamari. Anama ogowi. Anama sakayot. Anama emin avesenoti. Nauna avema. Iba bai ui deramara ueripina. Dawa kotofomara. Dana emewite avetaite ui. Kobereme koberareta. God nenarama derave. Dana dan karana kotofura. Daun erego. Dana yatafaya remai. Ma ofuro. Da yaruras. Ma uito. Moikoaro ibawa karama vere ari. Danifu Satan. Avetaini averama irusi. Godin buribi Dania. Nan buribi Arabe. Mana Satan buribi aniviteka. Godi kobererau oefte. Na arama verutaita. Are ofurai. Yaruta. Godi maba nenaramtas. Daiwata Satan mirutas. Godi manana kakane uta. Yana Satan bulgania. Oitani dansu. Isuna aramale. Da iya yave. Oferi deravere mubaita. Godi nenaramtas emeina veta. Nenaramotas. Dai mutas uifitana
dan suruh nona mupi. Dan asyasa dan mafirana are godin suruh fafite. Jana bom mulai ta jana syasa tamar. Jan tai taba jan oferina setan suruh. Eme ini awetan kuwa bori pinta. Dubro em fayere nasini dubifite. Leka mara leka buri banaita. Nesia setan buri banaita. Nesia aramaro upaita. Nesia oferu upaita. Uitetana setan suranaita. Maseritawa. Godina eme banena ramtas. Godina mara demurai. Dan ifuna Yesu. Dan aine ore kotofura. Dana godin karam waina. Dana buna mara. Godini Yesu marotro. Syasa mara Yesu daun to. Maunu uret. Yesu dawa buna mara. Daun uye. Yan weta bommun. Daun elen uret. Uret. Kowarar gonu uwari. Dan wireta overita. Dan iba God. Overita re dan tamamba ureriti. Dawana iripin. Dan waya nasin lokodi. Dawana janu weta bomwo. Yesuna setaninu me weta mon. Awana anda barama wer monin. Setan do kodeta. Yesun sina apa. Yesu madara firo godin dabarania. Webasuna na baviaro. Tani kyo yes. Nan bom manawa. Naunu an kobere daba. Nan dabara ma musa. Naunu na godin daba. Godin soup. Setan kobere mua. Godi baviaro nan nona mare karau. Ma kobere rau. We for godi mobite tan suroran. Nasiniro and drama sade. Daba sade. Drama sade susade. Drama ifu God. Drama ifu Satan. Satan uyetamala. Dakara ramavere. Satan down to wara. Satan yarasam. Ofe utasam. Uyeta orarin. Da ramavere mala. Satan dan true. Dan ifu hell. Hell. Daw ifisu true. Dawa dumu true. Anyuale em bala iwaita. Ema andiana ramutaita. Satan dan dabani suro. Eme dabalo. Ema anita manunu. Mioveta. Waila itata sisa sinavita. Iwara godin tawala. Satan buriru anentu wala. Dubulo lora mama ane danslo faita. Iba anyuale Satan daba ibata. Godi video tamala. Godi mu bunamala. Godi nasiniwa banena mutasu. Ya tasu mananda tasu. Anyuale video taita. Godi suifu evin. Godi su kotofuro. Anyuale me yesina yadu woleta. Ofe rutawa. Chutawa. Ofe urawa. Uitawa. Godin dabane surofari. Yesu. Godin amara. Dana dababui. Yesu na gorare tamara. Dana bodera mara. Yesu godin daba dadiba. Godin daba virota daba. Godina woro virota mara. Emena godin daba matiba. Dan dabaro anaita. Woro virota wara godin daba dani bitaita. Baubi godin dabana virota daba. Aunu godin dabara ni bai. Aunu godinu virota. Yesu dana godinu virota mai. Yesu Kristo yaba ui. Iba ubi aine ore matasu. Aunu seitanin daba kodifai. Iba godin daba monegofai. Ana Yesu noivia. Yesu ma aine ore maulie matasu. Ana godin daba wabufaina. Yesu danu buna iba wakikimafena. Yesu madarea. Iba anegowa. Ya godinu buna mupene. Iba godin dabara anipene. Yawifene dan dabaro anipene. Iba dan dabaro ainu. Ina dan wirotoro forainu. Godi daun tawa yosana even. Ena nama syosofisu ewa dafisu. Godi dabaro
ansiosa dambeso. God viaro andaba kobera mas. Iba andaba ma uwa. Ite nama godin gokoravs. Uye taba iye yaro. Deira mutaitate yaru taita. Owe fitate nasindara. Muy mawi fite owe fitarawa. Anama godin dabra dafis. Ane seitani suara mavere. Yara farane damasari gafet. Anda bara mavere owe. Yes aba. Dawana buna mara. Dana yawatas. Muy ba daya. Anama inamwari. Anama ogowi. Anama sakayot. Anama emein aresenoti. Nauna avema. Iba bai ui deramara ueripina. Dawa kotofomara. Dana eme uite aretaite ui. Kobere me koberareta. God nenarama derave. Dana dan karana kotofura. Daun erego. Dana yatafaya mai. Ma ofuro. Da yaruras. Ma uito. Moikowaro ibawa karama vere ari. Danifu Satan. Avestaini averama virusi. Godin buribi Dania. Nan buribi Arabe. Mana Satan buribi anivitaita. Godi kobere rao oefte. Na arama verutaita. Are ofurai. Yaruto. Godi maba nenaramtas. Daiwata Satan mirutas. Godi manana utakane utawa. Yana Satan bulibaniere. Oitani dansu. Isuna aramare. Da iya yave. Oferi deravere mubaita. Godi nenaramtasu emei naveta. Nenaramutas. Dai mutasu ipitana dan suro nono mubi. Dana siasa dan mafirana are godin suro fafite. Yana bomu waita janu siasa tamaro. Yan taitaba yan oferina Satan suro. Emei ni avetano kuwa bori pinta. Duburo fayere nasini bifite. Leka mara leka leka buri banaita. Nesia Satan buri banaita. Nesia arama verukaita. Nesia oferutaita. Uitaitana Satan suranaita. Maseritawa. Godina eme banena ramtas. Godina mara demurai. Dani funa Yesu. Dana inerore kotofura. Dana godin karam waina. Dana buna mara. Godini Yesu marotro. Siosa mara Yesu daunto. Maunu uret. Yesu dawa buna mara. Daunu uret. Yanu weta bommun. Daun elen uret. Uret. Kowarar gonu uwari. Dan wireta oret. Dan iba God. Owe sare dan tamamba urerike. Dawana iripin. Dan waya nasin lokodi. Dawana janu weta bomwo. Yesuna Satan inu me weta mon. Awana anda barama wer monin. Satan do kodeta. Yesun sina apa. Yesu madara firo godin dabarania. Webasuna na baviaro. Tanikyo Yesu. Nan bom anawa. Naunu an kobere daba. Nan dabara ma musa. Naunu ne godin daba, ne godin su. Satan kobere mua. Godi baviara nan nena mare karau. Ma kobere rau. We for godi mubite tan suroran. Nasiniro and drama sade. Daba sade. Drama sade susade. Drama ifu God. Drama ifu Satan. Satan uyetamara. Dakara ramavere. Satan daunto wara. Satan yarasam. Ofe utasam. Uyeta orarin. Da ramavere mara. Satan dan su. Dan ifu hell. Hell. Daw ifu su. Dawa dumu su. Anyuale em bala iwaita. Ema andiana ramutaita. Satan dan dabani suro. Eme dabalo. Ema anita manunu. Miloweta. Waira utete sisa sinavita.
Wala godin tawala. Satan buriru ane tuwala. Dubulo lora mama ane danslo fayta. Iba anyuare setan daba ibata. Godi video tamala. Godi mu buna mala. Godi nasiwa banena mutasu. Ya tasu mana tasu. Anyuare video taita. Godi suibu evin. Godi su kotufuro. Anyuare me yesina yadu woleta. Oferu tawa. Chutawa. Oferu uitawa. Godin dabane surofari. Yesu godina mara dana dababui. Yesu na borare tamara. Dana bodera mara. Yesu godin daba dadiba. Godin daba viroeta daba. Godina boro viroeta mara. Emena godin daba madiba. Dan dabaro anaita. Boro viroeta wara godin dabaro dani bitaita. Baubi godin dabana viroeta daba. Aunu godin dabarani bai. Aunu godinu viroeta. Yesu dana godinu viroeta mai. Yesu keriso yaba ui. Iba ubi aine ole matasu. Aunu seitanin daba kodifai. Iba godin daba mone gofai. Ana Yesu nuivia. Yesu ma aine ole maulie matasu. Ana godin daba wabufaina. Yesu danu buna iba wakikimafena. Yesu madarea. Iba anegoua. Ya godinu buna mupene. Iba godin dabara anipene. Yawifene dan dabaro anipene. Iba dan dabaro ainu. Ina dan wirotoro forainu. Godi daun tawa yosana even. Ena nama siosofisu era dafisu. Godi dabaro ansia sedang besu. God viaro andaba kobera mafe. Iba andaba ma uwa. Itu nama godin gokorafis. Uya taba iya yaro. Deira mutai tate yaru taita. Owe fitate nasindara. Moi fite owe fitara. Anama godin daba dafis. Ane seitani suara mavere. Yara farane damasari gafet. Andaba mavere owe. Yesu aba. Dawana buna mara. Dana yawatas. Muiba baiba dayaya. Anama inamari. Anama ogowi. Anama sakayot. Anama emein avesenoti. Nauna avema. Iba bai ui deramara ueripina. Dawa kotofomara. Dana emeuite avetaite. Ui. Kobereme koberareta. God nenarama derave. Dana dan karana kotofura. Daun erego. Dana yatafaya ermai. Ma ofuro. Da yaruras. Ma uito. Moikowaro ibawa karama vere ari. Danifu seitan. Avetaini averama irusi. Godin buribi dania. Nan buribi arabe. Mana setan buribi anivitaita. Godi kobererau oefite. Na arama verutaita. Are ofurai. Yaruto. Godi maba nenaramtas. Daiwata setan mirutas. Godi manana utakane utawa. Yana seitani buribi anieve. Oitani dansu. Isuna aramare. Da iya yave. Oferi deravere mubaita. Godi nenaramtasu emein aveta. Nenaramtasu. Dai mutasu ipitana dan suro nona mubi. Dana siasa dan mafirana are godin suro fafite. Yana bomu leta janu siasa tamaro. Yan taitaba yan oferina seitani suro. Emein avetano kuabori binta. Duburo enfayere nasini bifite. Leka mara leka buribanaita. Nesia seitani buribanaita. Nesia aramarukaita. Nesia oferutaita. Uitaitana seitani suranaita. Maseritawa. Godina emebanena ramtas. Godina mara demurai. Danifuna Yesu. Dana inerore kotofura. Dana godin karam waina.
dana buna mara godini Yesu marotro siasa mara Yesu daunto maunu uret Yesu dawa buna mara daunu ye yan weta bommun daun elen uret uret kowarar gonu uwari dan wireta owe dani ba god owe fare dan tamamba uret dawana irudun dan waya nasin lokodi dawana yan weta bomwo Yesuna seitani no me weta mon awana anda barama wer monin seitan do hodeta Yesun sina apa Yesu madara firo godin dabarania webasuna na baviaro tani kyo yes nan bom mana bowa naunu an kobe daba nan dabara ma musa naunu na godin daba na godin su seitan kobe rao mua godi baviaro nan nona mare karau ma kobe rao we for godi mo bite tan suroran nasiniro and drama sade daba sade drama sade su sade drama ifu god drama ifu satan uyeta mala dakara ramavere satan daunto wala satan yolasum ofe utasum uyeta orarin ta ramavere mala satan dan su dan ifu hell dawa ifisu chu dawa dumu chu anyuale em bala yiwaita ema andiana ramu taita seitan danda bani churo eme dabalo ema anita manunu miloweta waila itata siyo sinabita iwara godi unta wala satan buriru anentu wala dubulo lora mama ane danslo faita iba anyuale seitan daba ibata godi video tamala godi mu buna mala godi nasiniwa banena mutasu ya tasu mana tasu anyuale video taita godi suifu elin godi su kotufuro anyuale me yesina yadu woleta operuta chutawa operawa uitawa godin dabane surofari yes godina mara dana dabapui Yesu na borare tamara dana bodera mara Yesu godin daba dadiba godin daba virosa daba godina woro virosa mara emena godin daba matiba dan dabaro anaita woro virot wara godin daba dani bitaita baubi godin dabana virosa daba aunu godin dabara ni bai aunu godinu viroeta Yesu dana godinu viroeta mai Yesu Kristo yaba ui iba ubi aine ole matasu aunu seitanin daba kodifai iba godin daba mone gofai ana Yesu noivia Yesu ma aine ole maulio matasu ana godin daba wabufana Yesu danu buna iba wakikimafena Yesu madaria iba anegowa ya godinu buna mopene iba godin dabara anipene yawi fene dan dabaro anipene iba dan dabaro ainu ina dan wirotoro forainu godi daun tawa yosana even ena nama siasa pisu era dafisu godi dabaro an siasa dambisu godi wiaro an dabako bero mafi iba andaba ma uwa ete anama godin gokorafis uye taba iye yara deira mutai tate yaru taita owe fitate nasindara moi moi fite owe fitarawa anama godin dabra dafis ane seitani suara mavere yara farane damasai gafet anda bara mavere owe yes aba dawana buna mara dana yawatas muy baba daya anama inamori anama ogowi anama sakayot anama emin avesenoti nauna avema ibai
uy dera mara ueripin dawa koto pamara dana eme uite aretaite uy kobero me koberata god nenarama derawe dana dan karana koto pura daun erego dana yata fayere mai ma ofuro da jaruras ma uito moikowaro ibawa karama vere ari danifu seitan avetaini averama irusi godin buribi dania nan buribi arabe mana seitan buribi anivitaita godi kobererau oefte na arama verutaita are ofurai yaruta godi maba nenaramtas daiwata seitan mirutas godi manana takane uta yana seitani bulgania oitani dansu isuna aramale da iya yave oferi deravere mumbaita godi ne naramataso emei naveta ne naramatas dai mutasu pitana dansuro non mupi dana siasa dan mafirana are godin suro fafite yana bomu leta yana siasa tamaro yan taitaba yan oferina seitani suro emei ni avetano kuabori binta duburo en fayere nasini befite le kamara le kaveta buri banaita nesia seitani buri banaita nesia aramaro kaita nesia ofeure kaita uitetana seitani sura naita maseritawa godina eme banena ramtas godina mara demurai dani funa yesu dana ine ore kotofura dana godin karam waina dana buna mara godini yesu marotro siasa mara yesu daunto maunu uret yesu dawa buna mara daunu ye yan weta bommun daun ame muret uret kowarar gonu uwari dan wireta ove dani ba god ove sare tantama ba urerike dawana iripin dan waya nasin lokodi dawana yan weta bomwo yesuna setaninu me weta mon awana anda barama wer monin setan do kodeta yesun sina apa yesu madara firo godin dabarania webasuna na baviaro tani kyo yes nan bom anawo naunu an kobere daba nan dabarama musa naunu na godin daba na godin su setan koberau mua godi baviaro nan nena mare karau ma kobere rau wi fara godi mo bite tan suroran